Rahun kmanek ne'e Maromak nian, hakmanek ita iha ita-nia moris tomak, liuliu iha moris família nian. Ne'e duni ha'u hakarak konvida maluk rona-na'in sira, GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Iha ne'ebé de'it, ho sé de'it, no bainhira de'it. Maluk sira, tema ne'ebé hakarak konvida ita-boot sira hodi reflete hamutuk mak: Na'i Maromak laran sadia hakmanek no fó moris foun ba família, iha família, ho família. Maluk sira, wainhira ita ko'alia kona Maromak nia laran sadia, hanorin ita hotu-hotu, inan-aman ka manorin-na'in sira, na'i-ulun sira, padres, madres, bispus, sé de'it, ita atu sai laran sadia ba ema seluk wainhira ita hatene mate ba ita-nia an rasik. Tanba ida-ne'e reker virtude haraik an nian, domin no sakrifísiu. Atu sai ema ne'ebé nakloke liután, hodi haklaken, la'ós ho liafuan de'it, maibé oinsá ho ita-nia moris. Katak husi família, inan-aman ba oan sira. Oan sira ho respeitu, atensaun. Hatudu imi-nia laran sadia ba imi-nia inan-aman sira. Basá imi, Na'i Maromak bolu imi sai disípulus Kristu nian ba loron ida aban, katak hahú ohin. Ne'e duni maluk doben sira, bainhira ita ko'alia kona Maromak laran sadia, ko'alia de'it fasil. Maibé oinsá mak atu konkretiza iha ita-nia moris loroloron nian. Hanesan Na'i Jesus konvida ita dehan, imi laran sadia, basá imi-nia Aman iha lalehan laran sadia hodi simu imi hotu-hotu. Imi sai ema domin-na'in, basá imi-nia Aman iha lalehan domin-na'in hakuak imi hotu-hotu. Ne'e ita haree katak konvite espirituál ida ne'ebé reker esforsu, komitmen, konsisténsia, iha ita-nia moris loroloron nian, hanesan ema sarani, hanesan ema fiar-na'in, hanesan inan-aman sira ita dehan katak parseirus, kooperadores, ko-kriadores Maromak nian, iha mundu ne'ebé ita moris ba, iha ita-boot sira moris ba. Sai nafatin naroman, sai nafatin Maromak nia laran sadia ne'e ba oan sira, katak la ho liafuan de'it, maibé ho hahalok, hahalok ida ne'ebé pozitivu. La'ós hahalok ida ne'ebé dala ruma inan-aman sira uza 5 dólar ou 5 dólares hodi hafutar oan sira-nia hasan sorin-sorin. Ida-ne'e la loos. Hafutar ho liafuan, hafutar ho hahalok, atu labarik sira aprende, labarik sira komprende. Inan-aman nia laran sadia ne'e mai husi ne'ebé, se la mai husi Maromak. Tanba ne'e mak reker dedikasaun, konsisténsia, sakrifísiu, responsabilidade atu bele hatutan nafatin valores moris sarani nian ba oan sira, ba ema sira ne'ebé ita hale'u, moris hale'u ita, no ba ema sira hotu-hotu ne'ebé ita hasoru ita-nia moris loroloron nian. Wainhira ita la'o, ita hasoru ema ida. Wainhira ita la'o, ita kumprimenta ema ida. Ida-ne'e sai hanesan manifestasaun, kontinuidade projetu Maromak nia laran sadia, hosi ita kbiit-laek, ne'ebé sai Maromak nia liman-rohan ba ema hotu-hotu. Por ezemplu, ita kuandu hasoru ema ida iha dalan, nia oin nakraik ou nia oin buis hela de'it, ita husik liu de'it ka, ita hakbesik nia, ita kumprimenta nia, ita husu de'it di'ak ka lae. Ita hela iha ne'ebé, bá ne'ebé. La'ós sidi malu tiha mós la haree malu. Entaun ida-ne'e ita haree katak hanesan toman ida ne'ebé oras ne'e ladún pozitivu ba ita-nia moris iha sosiedade timorense. Basá ita besik liu ba besi-metan duké ba ema moris. Hahú husi uma laran. Inan-aman hasoru oan sira. Oan sira kumprimenta, inan-aman hakuak, reika, Ou inan-aman mós preokupa, okupada hela de'it ho Mister Black, la fó oportunidade hodi hatudu Maromak nia laran sadia ba oan sira liuhusi jestus, liuhusi liafuan, no liuhusi hahalok ki'ikoan ruma ne'ebé signifikativu tebetebes ba kresimentu espirituál, ba kresimentu umanidade labarik ne'e nian, no ema sira ne'ebé ita hasoru ne'e, nia bele muda ninia karáter, bele muda nia situasaun, wainhira ha'u hasete nia ho hamnasa, wainhira ha'u hasete nia ho domin, wainhira ha'u hasete nia ho espíritu fraternidade umana nian, ne'ebé Kristu Jesus mak prinsípiu ba fraternidade umana nian, ne'ebé manifesta mai ita liuhusi Kristu, hodi haruka nafatin ita ho espiritualidade Santíssima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu, ema na'in-tolu ketak-ketak, maibé Maromak ida de'it. Katak ida de'it konvida ita hotu-hotu atu moris iha mizerikórdia Na'i Maromak nian, moris iha domin Maromak nian, moris iha perdaun, moris iha ksolok. Kuandu ema haksolok, ha'u mós haksolok. Kuandu ema ne'e tanis, ha'u husu ba ha'u-nia an: Saida mak ha'u-nia kontribuisaun to'o ema nia tanis? To'ok dala ruma ha'u-nia liafuan, ou to'ok dala ruma ha'u-nia atitude, ou hahalok ruma ne'ebé sai hanesan tatulak ida ne'ebé haduka hela de'it to'o hatodan ema seluk nia moris. Entaun mizerikórdia Na'i Maromak nian, Na'i Maromak nia laran sadia, hakmanek ita-nia moris, hafurak ita-nia moris ne'e, atu sai ema ne'ebé sensivel liután. Wainhira ita rona, wainhira ita sente ema seluk nia susar, ema seluk nia terus. Ita haree hanesan programa iha kuarta kalan, kuandu GMN TV fó sai kona-ba notísia ida ne'ebé preokupante tebetebes kona-ba situasaun eskola 12 de Outubro, Tasi Tolu. Ita la kria ambiente ida ne'ebé sólida, ambiente ne'ebé labarik sira atu sente mizerikórdia Maromak nia laran sadia, maibé sira kria tensaun. Basá sira tenke halai lalais ba atu hadau iha fatin, nune'e sira bele tuur hodi tuir matérias ou ensinu, aulas de ensino de aprendizajen. Ita haree katak ne'e ita la kria ambiente ne'ebé di'ak ba ita-nia labarik sira. Entaun, ne'e oinsá mak ita hatudu Maromak nia laran sadia? Wainhira ita haree programa sira-ne'e, wainhira ita rona novidade sira-ne'e, novidades ne'ebé di'ak i novidades ne'ebé dala barak halo ita sai preokupada ba futuru ida aban nian. Ne'e duni maluk sira, Maromak nia laran sadia bolu ita, konvida ita ida-idak atu fila ba ita-nia an, hodi kontempla Espíritu domin Santíssima Trindade nian, Aman, Oan no Espíritu Santu. Oinsá mak Espíritu ou espiritualidade Santíssima Trindade nian hadalek hosi lalehan tutun ba família sira, hodi nafatin sai espresaun Santíssima Trindade ne'e iha uma laran rasik, no ba ema seluk. Kuandu ema sente katak hasoru, haree família ida-ne'e furak oinsá moris família ida-ne'ebá nian, ou uma-kain ida-ne'ebá nian. Ou furak oinsá uma-kain ida-ne'e, família ida-ne'ebá nia oan sira kuandu sai mai hakmatek, respeitozu, karitativu, halo buat sira-ne'e hotu. Tanba nia halo esperiénsia ne'ebé kle'an kona-ba domin Maromak nian, kona-ba mizerikórdia Maromak nian, i kona-ba laran sadia Maromak nian. Entaun, maluk sira, katak família sai hanesan eskola ba laran sadia Maromak nian. Ne'ebé labarik sente, labarik simu hosi inan-aman, hodi moris tuir, hodi hada'et ba nia kolega sira iha eskola, entre sira maun-alin, feto no na'an iha uma laran, ho viziñu sira, ho ema sira ne'ebé kiak no mukit, ho ema sira ne'ebé la'o tun la'o sa'e, ferik katuas sira be leba hudi, ita haree sasuit barbarak. Ai-dila mesak boboot, to'o dodok tiha mós nia la'o nafatin la folin. Ida-ne'e katak oinsá ha'u hatudu Na'i Maromak nia laran sadia, Na'i Maromak nia domin, Na'i Maromak nia laran luak ba ema sira hanesan ne'e. Ita haree hosi pezu traballu nian, hosi pezu moris família nian, hosi realidade dala ruma katak hakesi ita, haklot ita-nia espasu, ita presiza tama iha orasaun ne'ebé kle'an liu, kontaktu ho Maromak, inan-aman oan sira sai edukadores, formadores, sai promotores esperiénsia vida espirituál iha família ba oan sira. Kuandu metin iha orasaun, kuandu metin iha fiar, hatudu, manifesta iha moris loroloron nian, atu labarik sira sai espresaun ida ne'ebé domin, espresaun nu'udar ema fiar-na'in ba nia kolega sira. Tanba ne'e ita dehan labarik sira sai dixípulus Maromak nian, labarik sira sai amigus Maromak nian. Hosi sira-nia transparénsia, hosi sira-nia fuan ne'ebé nakloke, hosi sira-nia sinseridade, wainhira sira ko'alia, sira halo buat mesak furak, buat mós kmanek ba família sira. Ne'e duni maluk sira, ha'u konvida inan-aman sira, manorin-na'in sira, ita hotu-hotu, atu hola atensaun, hodi haklean nafatin prinsípius, valores morais, ho espíritu ida ne'ebé laran-sadia Maromak nian, atu bele hakmanek, hafurak liután ita-nia moris nu'udar família, kreda no sosiedade timorense. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigada wa'in, no Santíssima Trindade hakmanek nafatin ita, ho Mahan-Inan Virjen Maria nian hafurak no hakmanek moris família nian. Obrigada wa'in.